Hui an darchadas oilmhór an spás timpeall an long scout Zylonian, agus ag dridjum leis an pláinead garm glas. Cheas an canasí zechad an drochad, cead a húil ag splanca go sechavach, agus ag gin stádéir an scáileán ábharc. Franny an dain siachánta ón bhád seo, géin, scamal, agus páistí talún glasa agus dan. Ní raibh aon rud ann a thug le fios go raibh contúirt an. Clícnathe an scanadéirí i canasí, a dúirt an tafagach áileachta meallnar, a tentacles ag dawsa fud an Chónaidhm Réaltrach. Techneolaíocht primitive, láireacht spás cheiranta agus gan éon an braite a déiteach teacht ar súb. Díreach mar a léirí ar teimhid. Cléin zechar a chreachan lia ag léirú solas gorm na consol. Úlbhí an túrascáil don Chónaidhm Réaltrach. Fannan an acmiú neamh-hialach. Dain ag forbairt ag taspáint cóirithe luatha déantacht, ach na céta bliain ó chumas fíor spás. Bhí an crú Zylonian tar éis brathnú an dain feadh 3 himthrill caighdeánach. Déach siad mhaoine ag dul raibh le na saol léitúil. Rinne siad monatóireacht a gcuid cumarsáide agus rinne siad stádéir a gcuid spásarthaí primitive a rith beagnach a ngeallach féin. Fuair na Zylonians daoine súmúil ach sa deire neamh-hialach. Tar éis an saol bhí daoine fós ag trod athrú féin thar uafáis agus ide óileachtaí. Cé có contúirteach a déiteach a lehéad de specas rinte a bheith don Chónaidhm Réaltrach mhór. 3 bhí ina dhíth sin tháinig an long tatlóireachta stellar harmony nuas trí atmosfér an dain. Díníomhachtaí a réimse ceilte agus ag dridjum leis an limistéir turlingthe enimnathe i Wyoming. Hís bhí ifigí bheanna ag fannacht i limistéir fáilteach ulmhathe go cuaireamach. Seas an Captain Greg Mitchell díreach ina éide gorm dorcha. Massathe le bain ó bhlínta a cheadmhís mhíleata. Canne sé a léirú neátrach, ach istí ina críomhrásal le sketchamini agus raibh. In aice leis, bhí an Dr. Samantha White ag conáil a tabléid ríomhara, ag brú a spéiclí suas a shrón ó go héile. Mar phríomh exobiologist an dain, bhí si tar éis ilmthú don nóméid seo a garmhatha ar fad. Cuimhní, whispered Mitchell Doran, cardúil ach cuairmach. Ní thugamid rudair bé ar shiúil. Bhuail an stellar harmony síos le grásta intasach don lehéad de huiteach mór. Bhí a whole single airgid ag lunrú is solas na gréine me dinne. Bhí duras le feiceáil ar thaobh an cearda, ag teacht chun cinn go gan áit a raibh míotal ré roimhe sin. Tháinig an ambassador crur amach ar dúis, agus sé Zylonians eile ina dhíth. Thiú siad le grásta sreabhach, a ngéige ag glúiseacht i cothrómaíocht forfa. Bhí a grachan idir goran palla agus lia dain, agus a gefar húil ag spluncail go neamhsplách ar a chéile. Cur Mitchell céim ar ag cur an phrótocail beanathe I bheidem a dorbar rialtas aontaithe an dain. Thar ceann bhaintear an dain, fáilte rónt chuig ar nón. Ardaí an ambassador ceile a lámhheas uachtarach mar freagra, ag nochtal patrún lonracha ar a crachan. Síneann an Chónaidhm Réaltrach beanachtaí chuig do bhaintear. Is I siacán agus cardjas a hagamid. Ar fad na sé thuaire an clig seo a leanas, bí daoine agus Zylonians I mbun melartathe taitlóireachta scripte go cuaireamach. Cur a brontanas I láthair, runna faisnéis cultúrtha, agus cur a tús le pléitina réamthach ar éidirthachtaí trádála. Tríd an umláin, chunaí Mitchell a dhéanamh cardúil ach garda. Le linn nóméid garage ina néanaar leis an Dr. White, agus na hachtranig ag scrúdú artefacts an dain, whispered Mitchell. Tóir faoi deara conas a cunaíonn siad ag lua a cosaint. Fecinn siad sin mar leanaí. Cléin an Dr. White beagán. Furfa. Ligdóibh smaoinemh go bhfuil sin. An aithnead leis na Zylonians, bí gach focail, gach gléiseacht, gach léamh, betúlaíoch á haifeadach
agus á analaisiú ag brotiúirí céilte. 300 méadar shiúl in áis faoi halamh sláán. Déach an ginearál Frank Cooper na himachtaí le spéis mhór, teampallata ag ceamarí mílata is fearr an domhan. Tá sí muínach a thug Cooper faoi deara, béitir fiú beagán sotalach. Chléin an amaréil Laura Jenkins. Go maith, tá an meastachán róíseal ag opair inar bheabhar. Cé go raibh an cruinniú táléireachta siúl os cinntalán, thug ifigí feisnéise faoi deara gach mion irisacht, Zilonian, teicneolaíocht agus leideanna cultúirte. Is tábhachtí fós, thug siad faoi deara freagartí na nachcronach do chine daine. Is léir gur bhain na Zilonians daoine quaint agus beagán greamhar, cosúil le leanaí cliste ag clacha a géad chéimena isteach in nón níos mó. De réir mar a chuochnaí an cruinniú, chur an tambassador Kelle an Captain Mitchell i láthair le Brontanas Jerry, gléas beag a chuirsí siasair mar bhodúil malartathe cultúirte. Tá feisnéis faoi nár go leor domhan agus pobal anseo a bhíní si. Gatha siacháma chun cabhrú leis an domhan ullthú do bhealraíocht sa deire in argónam. Ghlach Mitchell leis an Brontanas le bíochas cuí, ag fisrú go deirefií díreach chu cináis táide is slánaí an domhan é, le haidh anolaise. Táimid ag tlú le fáil an tuille faoi nár gairste nua i measc na réaltaí. Tar éis donna Zilonians imacht, cuireadh Mitchell agus White chuig an ionad ceanais faoi halam. Bhí an modúil malartathe cultúirte inis séalathe i réimse cumheata ina hí bhort Saorlanne. Tug an anolais tosaí le fios go bhfuil sé díreach mar a éilíonn siad. Bunachar sonraí feisnéise cultúirte agus stairiúla, a dúirt an Dr. White. Ach tá an teicneolaíocht stórála, cosúil le rutarbí a chanach muid riamh, podlúis na feisnéise do chreidte. Rinne an ginearál Cooper staidéir an ngléas achtrannach. Agus thug siad thera sé, capan siad in náire go bhfuil muid neamh-thiomhalach, van Mitchell a seacéad fermiúil. Is sé sin ar muntáiste. Tá siad ag súil go bheimid róseasta, buíoch agus cónghéantach. Sna léhananta a lean, déis sí rialtas aontaithe an domhan prasasúntí a rialítear go cuaireamach faoi gcéad-teagmháil. Bhí i mbobrú an phobal measta le chinntas agus le rabha. Rinne ceannarí religiúnacha machnamh na himplachtaí teolaíocha. Rinne álathe ceiliúra. Tháinig méadú arcaíocht mhíleata. Is seomra crunathe sláán faoin na Rocky Mountains, tháinig cóirla cosanta an domhan le chéile chun plé a dhéanamh himplachtaí na céad-teagmála. Tá ionadathe ó náisiún a bhí I comórtas roimhe seo ag opair inis le chéile le fócas éon intine. Luaigh na Hionians seo 7 speiceas eile sa Chónaidhm, a dúirt Mitchell, agus é ag taspáint íomhána a gá le linn an crunathe. Thagair siad dá a laud 3 phríomhcumhachtaí lasmuigh den Chónaidhm. Ní mór dún an tírdreach polatúil seo a thuiscint. Chur an Dr. White a cuid tortaí réamacha mhiteolaíocht Zilonian I láthair. D'éirí siad domhan le dón tarangt níos ládra agus ábhar oxygine níos árda. I cníalacha an domhan tá buntáistí acu I neart, ach d'fhéadfadh siad tuirse níos tapúla ná daoine. Cléann an téire cosanta Richard Hayes ai, agus a deicneolaíocht chun cinn ach ní dríochtúil a d'fhreagar White.
Is cosúil go núsáideann a gcóras tiomána príonsabal a bhfuil ar bhisiocóirí tar éis téaraciú a dhéanamh orthu. Tá a deicneolaíocht leas na céadta bliain chun cinneáin. A naram, deidí sí as. Bhreathimar córaithí finibh a bhí comhiúnach le heirim cáithníní díreach. Cé có fada a thógadh sé ar an teacht suas a dtíofra héaz. Leabhar an cóirleoir álaíochta an Dr. Paul Ellis go cuaireamach. Le taide tradiisiúnta, na céadta bliain, ach leis an eolas a thug sí dún agus an méid a bhreathnaíomar. Déitimiis cud dá teicneolachtaí a idirnú laistigh de bhríanta ní blianta fada. Cléan an ginearál Cooper. An sin is sé sin ár mission. Tá sé ag sú go neamprámaid mar bheic léin díreach. Imríimiid an ról sin go forfa agus muid ag fálam gach rud is féidirlinn. De réir mar a chiaachna an cruniú, Dan Mitchell taobh hir leis Cooper agus White. Tá sé ag teacht ar ais I sé bhí, a dúis Mitchell. Ba bhealó cuire a thóirst de grúpa daoine cuairt a thóirt ar a príomhdown. Rinne Cooper éomhgara. Forfa, beimiid ina bhic léin isim láiricha den Chónaidhm Réaltrach. Bhí léirú an Dr. White níos imneach. Ba chóirún a bheith cuaireamach. Má tugann siad cé chó tapa agus atá muid ag idirnú a teicneolachta. Chur Mitchell lámh ar a ghálan. Sin an fád a cúnimid an illusion. Chó fada agus a bhainneann leis an Chónaidhm Réaltrach, fanan an domhan díreach mar a dacmhaisí sin neamh-híomhálach. In ort feitheamh os ceann domhan, rinne probba beag féire a dag na Zylonians pafid ar chríaltaí telefíse dáine. Rinne sé analís ar cumarsáidí poblí agus rinne sé monatóireacht ar freagart ginearálta an phlánéid ar gcéad-teagmháil. Níor bhrá sé ruderbí imneach, ach an sketchimíní agus an mearal a bhí ag sú leis ó speitis óg a bhí ag teacht le sochaí réaltrach den céad uair. Chur an probba a nua-seanrú rialta chug ceann ceathrú na cámaham. Stádas an domhan gan athrú, acmú deimhnithe, neamh-híomhálach. Cé chomh mícheart a bhí siad. Sé bhí tar éis gcéad-teagmháil hí an tascaireacht bheanna ag ullmhú chun dul ar bord an thaithí taitlóireachta Zylonian, a tharach iad chug Nexus Prime. Príomhdown na Chónaidhm Réaltrach. Bhí an fhírinne ina seasamh ar artán perlanca príomháideach I Ginneamh. Áit a raibh ceann ceathrú rialtas aontaithe an domhan bunathe. Rinne an amaréil Patricia Carter a héide a cogiartú don úr dhearmach. Ag cuiige a dó bhí an ampaireacha ar gcinne a bhí clachtathe le ceamas. In aice bhí Alan Murphy, pria hiúspóireacht an domhan, fer le súla milliis a ciltí inchin géir. An Dr. Keith Washington, fisicar chandamach le 3 gradam Nobel, rinne sé seiceáil ar ábhar a tábléad rianmhar. Na ceancail chultearta Lisa Rodriguez chur an ferann I gcríoch. A cúra san anthropúlaíocht agus siciúlaíocht, rud a rinne í luachmhar chun sochaí achtarnacha a thuiscint. Cuimhní a dúirs Carter le na ferann go ciúin. Is mich léin muid atá diacrasach le fálam, rud a bí eile. Chlean na dhúine eile. Ránaí gach ball ní hábháin as a guts saneolais, ach as a gumas a meabhracht cuaireamach a bhí beartata ag an domhan a chonáil.
bhaisiad le feiceáil measúil, fiú ástrach, agus gan rudabí a chaile. Tháinig an long Zalónian an schedule go bacht, ag dal síos ón spéir le humbog. Bheannaí an tambassador Chreid dóibh go té. Tá de bhaintear tar éis ariúnú go hiantach don élas héal Criste ile, a thug sí faoi deara. Tá an cuideas mó de speiceis ag follant turing chultúirtha chramchúiseach. Rinne Murphy íomhgéire go béasach. Pámid ag samhlaíocht ag búlú le heachtarnig feadh na glónde. Bhealach, cholíonn tú ceann de na brianglóidí is sinne de chinne daine. Ba íre seo, cé na chrá sé an íoranne FÁTH. Bhí dúine I nára ag brianglóidú achtarnig a búlú, iad I dóchas malartú siachánta, agus I acla únra. Bhí an déige dó sé gan a astrathór a chilt go hiomláin an tarcasne ina gú. Is éigen a deirí le doghán féin scrís a cheachant. Níl éon rud le tariscin jogad don chánatham, cé gur bhug achtarnig ile ag an bárt go mhí-comportach. De ragarú an cuid is mó de na speiceis le meas nára le measla den sáirtin. Rinne Rodríguez áfach míangáire agus cheas sí Chónaidh a thuairt an dracamach. Féidir go bheith sin an fá go bhfuilimid an seo, a dúirt sé wé. Inadí uramach go sachar. Chuna chinne catadéitimis a hariscint agus catadéitimis a ólam. Tar éis an saoil bheith sé cosúil le leabhalan a bheas de réad a clúdig. A bheas chumas speiceas bunata a teicneolaíocht ratha a bháim nach meach. Chuir scálaí an dracónig iontasarthu. Chas roinnt de na speiceas hógaigh ag bárt an eice lábha chun éisteacht. Agus fós féin lean Rodríguez a gút taithneamhach ach dagan. Jerry le héireann I ceann cúpla míle bliain cat a thóg a roinnt speiceas deich míle bliain. Támid óg se ach fólamimiid go tapa. Déach an bracónachirtí feadh tamil áda, sulla neachí sé beagán. Feicfimig a dó sé, sulla neachí sé hiúl. Ní rá a is ag éon duine ag an bár go rá an malarta seo beartata. Rinne seirbhísí feisnéise na héireann staidir an éolas faoi racónig, agus rinne sí réim vastachán crunn an gabhrach seo. Bhí freagare Rodríguez nach rá agla ná ró iomarcha measarthu, carta le chéile go cúramach chun meas speiceas árata den chónam a áil. Níos déine an tránóma sin tháinig inadí ó na Chreid, speiceas cogaíochta a bhfuil aithne orthu as a díreach suas chuig an amaréil cartar. Bhí de chabhar chultartha ag déaláil go maith le raci tailéireachta, a dúirt an Chreid. Is samamh a cheasan speiceas nua in aghaidh fracónig. Créin cartar. Is mór ag an meas ag tóirt agus ag fáil éireann. Rinne an Chreid staidir uirtí le spéis. Mós mían le de bhúntear riamh plé a dhéanamh ár lasmig de chaneal ifigiúla na cónan, bhean Chreid oscailte. Agus díreach mar sin, rinne a chéad chothúileacht ioncasach ag éireann lasmig de díreach cheancar na cómach. Ina cuid áiteanna príomháideacha aníthe sin bhuail an tascaireacht dhéana le chéile chun a cuid breithniúta
a raint. Tá siad bhuineanach a dúirt Washington go ciúin. Tá a teicneolaíocht chun cín ach tá sé treis éirí chothaisach. Tá 3 chinteap tiomána ar a lád aithintagam féidir lín a idirnú laistigh de bhliain ag buint úsaide as prionsabal atá réile sabain cheana féin. Cléin Murphy. Agus tá scoilteanna ina struchtúr politiú, na cléil, na Hactúrians, fiú na Regalians. Níl éon ceannachas sásta go thomláin le ceannaireacht Zylonian na Chónaidhm, rud is féidir lín a úsáid, a dúirt Carter. Tá cóthúlathe, teicneolaíocht agus am ag teastal uain. Luna Rodriguez a nótaí cultartha a abhraithniú. Tá go leor de na speise seo ag taistil spáis le mílte bliain. Tá dearamad déint acu ar an guma atá ar cóireach ar son na Martanas go léitiúil. Tá éireann fóscair dar bhun cuasaí óliaachta. Is cuimhin líon streichelt ar bhealach nach ndéanann siad. De réir mar a leanna le cuairt na néireannach, thug uifigí na Chónaidhm faoi deara a níonarthacht neamhghnách. Níor léirí na daoine éon vertigo nó marval a bhí ag speisis nua eile. Nuair a nachta gíd dá heicneolaíocht na Chónaidhm, chuir siad ceisteanna tuiscinacha agus rinne siad caitrimh le go leor speisis. Ní hamháin le na locht uairithe Zylonian. Thug an prí a hifigach slándála malmhaigh faoi deara na daoine le imní ag fás. Tá siad campardach, a dúir si le na sár ifigach. De gná bí an takeíocht híceolaíoch farsing ag teastal ó speisis nua le líon an céad nachta don phobal ginearálta. Tá daoine atléimnach a freagar a sár ifigach go ddíreach. Tá éagsúlacht mhór cosúil ar a pláinéad. Cruthíonn sé inarthacht. Ní raibh malmhaigh cínte. Tá mé ag nuasanrú a ggód. Caifaríd a bhreanú. Nuair a dil an tascaireacht éire ar ais a bhaile dhá cheachtain ina dhí sin, thug siad éalasló a chur glús le teicneolaíocht an duine ar fad na géite bliain. Naisc folitiúla a cruthód go mbeadh siad thar a bheith luachmhar agus tuiscint gáin ar an struchtúr cúthachta ginearálta. Agus a long ag imimecht ó Nexus Prime rinne an tantrapalí Chónaidhm Telmhaigh nóta ina ggóbhad éire. Léiríonn sé insatacht taitlóireachta neamhnách de gámanatáig Ferberts. Munatóireachta dhéanamh go dlúth ar an méid beag a thug siad cad a bhí ag teacht. Bliain amháin tar éis an gcéad-teagmhála bhí foríos bháistí na Hamasána scapta híos, cosúil le carpéid glas ól mhór. Deidí ceonna maidine ón gnóp mar a glí éin ar a chéile is solas an lé. Bhí an foríos ársa seo a bhí faoi bhagart ag gníomhaíocht an duine trá a cóirithe 3 iarachtaí cuimhnatha domhas na blianta roimh an teagmháil achtarnach a déantaí náisiún an domhan. Go domhan sa láranad ceannis faoi Rio de Janeiro, rinne an Lieutenant Maria Diaz monatóireacht ar córas cosanta nua fithiseach an domhan. Léirí an scáláin sothach álaíochta beag Chónaidhm ag dul isteach I bhifis an domhan gan údarú. A thiarna tá sothach ionatna deagáin ag sárú prótocail cóir chuige a tuairiscí si dá hifigach ceannis. Mír ír siad cead isteach. Cléin Conall John Harris leis an taspántais. Freagar siad do háils? Ní há a tíirne tá siad ag neabhard gach cumarsáid. Cric Harris an lína sláán chuig cean cearthú cosanta an domhan. General Martinez postáid a gáin. Lastí de nóméid, scuile trúr de na hélicopter nua ainsrithe is nuí ag éireann ó bhunáilt I bholach sa bhraisiúil. Bhí na hetláin seo a listíad go hifigúil mar phrototípi turgnamhacha ag incurprú teicneolaíocht a rinne droim ar ais ó hithach taitlóireachta Zylonian a thug cuairt ar an domhan. Chreid an Chónaidhm
go raibh na daoine blianta ar shiúil ó heicneolaíocht den sórt sin a thuiscint. Bhí siad mhí-cheart. Bhí an captain Ryan Scott i gceannas ar an squadron, a eitleán ag ardú go tapa tríd na scamal. Ag tríocha a chathair, bhí eitilte córaich ag Scott roimh aon tú an domhan, agus rúnaíodh é as a cuid smíntóireachta tapa faoi bhrú. Léirí á chobán feisnéis ar bhealaí ná rinne aon eicleandána roimh an gcéad-teagmháil. Am Chónaidhm Réaltrach a ligandó sandraí a phróiseáil le luas gan fasach. Spríoch faighte, thuaiscí sé mar ag lasí a braiterí ar an sothach achtramach. Cínte dearag cámaham, ach níos lú ná an sothach peiléireachta. Braithníonn sé cosúil le long óliaachta. Jane teagmháil, dardaí in ginearál Diana Martinez ó Ceancarú. Lean prótochal na gcéad-teagmhála. D'oscail Scott chinéal ag buint úsáide as minichíochtaí a bhí ar éileas acu gin dearna longa cámaham monatúireacht orthú. Éirt sothach onathnid. Tá tú tar éis dallaisteach I bhíthis an domhan gan údarú. Freagar lárach le de héil. Lean an sothach cámaham I ragh le na ghuill síos, ag dul díreach I tró réigiún cosanta den Amazon. Tá sé ag neabhard oran a thuaiscí Scott, cuarsa gan athrú. Sa sothach éiliachta cámaham, bhí an príomhtheidéile Zelmach ag iarraidh iarracht cumarsáide Plymouth. Ní lean ach roinnt éarthreachta áitiúil a dúir sé le na feireann. Ní féidir a teicneolaíocht a bheith ag teacht salach ar ár gist. Lean ar ragh leis an mission bailiúchán. Rinne é seo ag an Yao Federation a rís agus a rís eile ar gcón atá ag forbort. Mission samplála tapa gan údarú chun samplaí bitheolaíocha a bhailiú. Ní raibh cumas ag na domhan sin riamh longa cámaham a rianú, gan trácht a riad a ghabháil. Bhí go an ginearál Martinez, soccer, ach daingan had an gcineál sláán. Captain Scott tá an sothach ag sárú na gonarcí peiléireachta a buineag le líon na gcéad-teagmhála. Tá tú údarathe a córas teamána a dhichumasú. D'amí Scott an pártú, an sin luas géirí a eicleán chun luas a bhaiteáil leis an sothach achtrúnach. Raibh Jerry a chréil sé. Stad de ghuill síos agus bunú cumarsáide nó curfar íalach ar an gníomh cosanta I dhéanamh. Nuair a rinne an sothach Chónaidhm neabhard a rís ar an rabhag, agus thosaigh sé ag síne trealamh bailiúchán, rinne Scott a chinne. Spríoch lás, ag lábhach. Bhí an dúrachán a scill Scott ó na eitleán difriúil le héan rud a bhí forbartha go thuifigiúil ag áireann. Bhí a chóras tróirech ag ionchorprú prionsabal a braithneag le líon na cuairte taithliúireachta, agus bhí a cheann cocí dearta go sonrach chun teicneolaíocht scia Chónaidhm a dhichumasú. Laistí den sothach Chónaidhm bhí álarm ag clíoch, mar go bhreath braitiéirí an arm ionsatach. Do dhéanta a glí Zelmach, níl an domhan seo. Bhuail an dúrachán go crunn ag dul thar sciathanna príomhthúla an tsothí, agus ag dhichumasú a phríomhchóras teamáma. Chreid an sothach Chónaidhm, an sin thosaigh sé ar gúil síos éigeandála. Conas a rinne siad. Níor éidir leis an álaí cóthail a Albert, mar go raibh cáris
ag an dála an tsaithí ag gníomhú, ag iadí smacht a chonál. Rinne an sothach Chónaidhm tuirlingthe garbh ach martanach in lamó. Lastí genáméid hí fórsaí cosanta an dain timpalacha ir. A naram díreach na bealaí amach. Thuiling Captain Scott a eiclean in aice lábha agus chuaigh sé ar shiúl in éanacht le squadron SIAD. Nuair a tháinig fhírinne na Chónaidhm amach le lábha airtathe sa ngníomh, Zalónian neamh iúnsatach. Fuair siad iad féin os cóirdaoine atá feistethe le heirim fuinniamh nár ceart go mbeadh siad ar an domhan ar feadh na gcéad de bliain. Tháirg de thuthach ceamasacht an domhan a dúir Scott leo go sochar. Bei tú faoi chonál go dtithe ionadaithe Chónaidhm chun déaláil leis an achtra seo. Chreid an nuacht faoin achtra ceann cathrú na Chónaidhm, lastí de úranta. Bhí an sesiún cóirla ag an dála a leanú lán de bharfáil agus de athraigh. Tá sé seo gan feasach, a dhearag an Chónaidh Zalónian. Dain cosampa ag iúnsaí sothach Chónaidhm. Níor ceart go mbeadh an cumas acu ár longa a bhrá, gan tracht ceannaháin a dhí cumasú. Bhí an ambassador crá a bhí i ceannas ar an mission gcéad-teagmhála buartha. Creidim go méitir gur bheasamar an ngeamarcha ar inaratocht an duine. Nuair a seoladh a gcóid oifigiúil taithleachta chuig an domhan, níor tháinig an freacra ó oifigí níos ísle, ach ón ginearál Diana Martínez féin. Bhí a thiamhah le feiceáil ar an scalainn cumarsáide Chónaidhm a léiriú dían. Tháirg de háiteach fíthas an domhan gan cead, a dúir sí gan réimhre. Rinne sé neart ar ráí íalracha, agus lean sé ar aghaidh leis an méid a bhí le feiceáil mar bhísean bailiúcháin gan údarú i réigiún cosanta. Bhí árbhreacart pámaiste agus ariúnach. Bhí an tionatí Chónaidhm ag sputtering, ach de chuid airm an teicneolaíocht a dúsáidsiú Jar Martínez ar. Is go hamlán ar gúram, déanamid staidir go tapa. Mes go bhfuil an tágart go ronimid do háiteach a dhí cumasú, seachas é a scríosú. Tar éis an cumarsáide a chríochnú, hinol an chóirla slándal a Chónaidhm, sé cléig uachtaran William Clark go tuiscinach, agus ar naisc leis na creil agus na haistearanig ag neartú go léthúil. Dearagar Martínez. Tá siad buailte ag ar lábhseáil ar an achtra. Tá ambassador na haistearanig tar éis cúnamh teicniúil a thairiscint i réimsí nar lábh an Chónaidhm a reinst. Go maith, dúirt Clark go bhfuil cáirte ag teastal uainn. Déiteach an Chónaidhm sin a eiceáil mar bhagart íonchasach anois, ach ní aice siad ruderbí fós. I dtimhnacht feisnéise na Chónaidhm, rinne nua sionrú ciún ar achmiú an domhan. An ráta inach túchan teicneolaíochta, a déiteach a bheith contúirteach níos mó ná gach specas aitheanta. Ba é an chéad céim é I rútacheachug chun bheith ina a haicmiú I bhfad níos dramatúla. Dhá bhlín tar éis an gcéad-teagmháil, bhí an seomra cóirla Chónaidhm Réaltrach ag feidhmiú le teannas. Ní raibh an seomra olamhór circlach lena uaistíreann críostal, ardathe agus ionadaithe, ó fich a sé sibhialtacht a thaistil spáis riamh chomhrínte. Ar an príomh heispántais,
hí rún ag lonrú I teanga ifigiúil na cámacham. Bunaíonn an chomhairle le seo teireannacha cosanta gníomhaíochtaí itir réaltacha an domhan, go dtí go léiríonn an chine dána éibíocht agus cofsaíocht le arthótanach chun páist ar lacha go hiomlán I ngníomhaí réaltracha. Ní raibh an bhóta éonfórstach ach hací tromlach leis an meast. Chur roinnt speiceas le na náiritir na Chreid agus na hairtéireandaigh ceall seachas chur ag cúine cheamaracht na cámacham go hoscailte. Bhí ambassador Alan Murphy ina hí ina éonar I ranóg an domhan, neotrach go cúramach agus na tarthaí á bhógart. Bhí sé ag súil le seo. Bhí an achtra leis an long óliaachta tar éis imní na cámacham a lúsal. Ach ba dulchan cín teicneolaíochta tappe an domhan an fíormhab. Ní raibh an chámacham cleachtathe le speiceas a chuaigh chun cín có tappe sin. Chuaigh an cóirlár mór bheithir I raibh chuig Murphy tar éis an seisiún. Tugann tú gur chun de chosanta féin atá sé seo, a dúirt sé. Rud a rinne aige, astra teire beagnach a hartach. Is minic I dhéanann speiceas ága dochar dó féin nuair a nachtaríd do heicneolaíocht ard ró happe. Chleigh Murphy go múnte. Tugamid imní na cóirle. Masfí an domhan an rún seo go cúramach. Ba cosúil go sásach a freagart éadrom an cóirlár. Ní raibh is ag ionadaithe na cámacham go raibh teachtaracht cryptathe sealte ag Murphy chuig an domhan cheana féin, solar tharla an bhóta. Bhí focail amháin sa teachtaracht, lean I raid. Jill Murphy ar an domhan gan a gáid ná garán, rud a chur íontas go leor brathnóirí cámacham a raibh ag súil le níos mó maithachán ó dhéine faoin na sríanta. Trí lá ina dhiaidh sin, bhí aig nua le feiceáil chanéal taidhleoireachta na cámacham. Nicole Bennett ban na súile geara agus iompar muínach. Thug isteach I féin mar ambassador nua ceappa an domhan. Tá an chóirle chámach tar éis dul thar fáir, a dúirsí gan réimhre. Is domhan ceamasach é an domhan, agus ní aithneamid éon sríanta ardceart spáis a inniuchag, ná teicneolaíocht a forpoist arluas féin. Bhí innig ionadaithe na cánach ag an dúsláán díreach seo ó dheann a bhí supposed a bheith ag forpoist. Ina hananta sin, lean Bennett a raibh sular éisiad freacart. Tá áthas orm a ógast go bhfuil catramh paicléireachta agus trádala formúil bunathe ag an domhan leis an impireacht artharannaigh, an teicneocratíocht rialainn agus an cóntas oirián. Hit tost an seamra cóirle. Ba chóir go mbeadh an méid a dhógar Bennett díreach dúhéanta. Ní rá lunga ag an domhan a bhí in ann taistil ite réaltach. Ba iad na heachtranig amháin a thug cuairt an domhan go hifigiúil ná ionadaithe cámach. Conas a déiteach dúine caitrimh a bhunú le trí phríomh chuacht a bhí ina nniumatóirí cámach freisin. Tá sé seo an neamhréalta, a dúirt bhechar deire. Conas go díreach a bhunacht tú na caitrimh seo gan cumas taistil ite réaltach. Rinne Bennett éiv. Níl an chóirle cámach réaltrach ina mamaplocht frótachal gcéad-teagmháil a chóirlear. Nuair a scapag an nucht
faoi nár víorasc fud an Chónaidhm Réaltrach, chur roinnt sibhialtachtaí spáis caitreamh díreach leis an domhan. Churmuid fáilte roimh a nionataithe, díreach mar a churmuid fáilte roimh do chuid. Ní raibh an méid a nacht binnet bhead níos casta. Aithníigh cóthúlathe ioncasacha ag seirbhísí faisnéise an domhan le líon na cuairte teachtléireachta Nexus Prime. Ag buint úsáide as teicneolaíocht cumarsáide a rinne droim ais ó chalamh cámag, hí teachtarachtaí cryptathe sealte ag an domhan chuig na cuachta seo, ag mollag búntáistí phríomhpháirteacha ó chuaintais. Bhí na heachtarannig speitis áirse le tradiisiún holteacha caiste, suimiacu in álan agus fealsómacht an domhan. Fuair na rigilyanig mástrí na fisice tíreiciúla, intuition ólaíochta damhna iontas loachfar, in ainneún teireannacha teicneolaíochta an domhan. Chonaic an cóntas arian, cóntas sciúte de rán trádala, acmhain I néagsúlacht acmhainní an domhan, agus cruthatocht déantiúsaíochta. Gach cuacht dhéimíochta hastig, rud éigean a rinne an Chónaidhm dearmadéir. Ní an teicneolaíocht primitív an domhan, ach cruthatocht, inneoiriúnatocht, agus péirsbíochtaíocht uail an duine. Ina bhallairt, tharraigh siad éileas agus cosaint a chabhrú leis an domhan fannacht neamhspleách smacht cámaigim. Ais an domhan, bhuail an chomhairle cosanta aontacha chun na forbartí teachtléireachta a phlé. Bhí an seangra sláán ó éon teicneolaíocht féidichais aitheanta, lena náiritearíd siúd a úsáidean a ggóthúlaithe achtranacha nua. Tá fógra ambassador Bennett tar éis ar sceilleal a lúsú, a dúirt Uachtaran Clark leis na ceannarí a bhí crunathe. Feiceann an cámaigim sin anois mar ionsatach go teachtléireachta, chomh maith le bheith buarca go teicneolaíochta. Thug an General Martínez taspántas holographic de chumas cosanta an domhan. Bé ar géad cabhlach ag feideamú laistú de 3 mhí. Sé hothaí ag incorprú teicneolaíocht ó fionsí íoracha, gach ceann dearta chun feideamú mar ardán teachtléireachta agus cosanta éireann. Chur na longa a bhí atágáil le chéile éilimintí ó dhearag cámaigim le feabhsata a bháil cóirlóirí achtarannig agus rialainn. Bhí innealtóirí an domhan tar éis na cóirchuca teicneolaíochta éagsúla seo a ghlacha, agus rud éigean go hiomlán nua a chruthú. Sothaí hibrídeacha murab ionann agus éon rud sa réimse réaltrach. Cat margheall stáisiún féidichais na cámaigim ag imal arcórais, a tíorí an tara cosanta Harris. Rinne Martínez éh. Tá siad ag féire oran go cúramach, ach tá siad ag glárach na rudaí míchearta. Tá siad ag súlinn a leanúint ar a cosáin forbarthe teicneolaachta, díreach níos tapúla. Ní thucann siad go bhfuil muid ag ghlacha le teicneolachtaí achtranacha íolracha agus a gcur le chéile I bhealaí nar haulaí a grúthatóirí riamh. Is a rád sláán faoi agéin ciún hí an dochtar samhhaid I gceannas ar fearann a rinne staidéir ar an long ólachta Chónaidhm a gá. Bhí si tar éis a bhain síos go dtí a chomhpháirteanna, ag tuiscint ní amháin conas a dibri sé, ach cén fá go deirige mar sin. Tágan an Chónaidhm gachrúd chun marachtáil na cíanta, a bhíní chuait diffigi a thug cuairt. Támuid ag tágal longa is féidir a uascrádú ná fiú a athógáil go hiomlán de réir mar a ásaíonn teicneolaíocht.
is é ar bhuacas inar dúnatocht, ní fada séil. Leithní an ilsonach seo chuig iliúnt mhíleata an domhan freisin. Rinne speisis Chónaidhm speisial tóracht thar na míleise, ag éirí ina sanneolata ina gud stíleanna troda agus teicneolachtaí le. In ionad sin, tránál an daoine chun idirnú go tapa, chun cúr chuige íoracha I hiiscint, agus iad a chur le chéile go dotarta. Nuair a cheol an Chónaidhm a gád ermiúil faoi gluaiseachtaí tatléireachta an domhan, d'fhreagar ambassador Bennett le cire. Cuireamid fáilte raibh inneata Chónaidhm cuairt, a thabhairt ionad spás éitilte nua an domhan, a dúir sí leis an gcomharla ina. B'éidir go ghearradh sé leis an Chónaidhm tuiscint níos fearr áil achan na dánachta, mar chomh-fáirtí seachas mar uairtáin. 3 ár na dúil chun king eiriceáil go persampa. Bhí an tascaireacht a tháinig mí ina dhiaidh sin faoi stúrtóir feisnéise creabhnar féin. Bhí sé ag éileamh masúnú persanta I dhéanamh stáid an duine, tar éis tuairiscí tríoblóideacha a léamh ó gníoirí alamaí. Bhí an domhan bhábhlín tar éis an céad teagal atharta go mór. Bhí teicneolaíocht sna caracha inis a bhasc éistéigh bheana le feidhm achtarnach. Thaispeáin an tionad spás éitilte Las Muí de Geneva longa a dógáil a chuimsí elementí ó shibhialtachtaí réaltracha ilreacha. Do dhéanta, a whispered Ellie cánig amháin, agus iad ag tabhairt cuairte an ionad. Meascan na dearí seo, teicneolaíochtaí nar cóir a bheith cuireúnach. Ní dúirt creabhnar tada ach iar cail a heire chúil ruidir bí. Nuair a labhair sé le Bennett go príomháideach deire, bhí a cheist díreach. Conas a d'orbertú blianta forbartha I mianna beaga. Bhí freagra Bennett simplí ach domhan. Deilí speisis cámigam I timpolachtaí copsaí, agus d'orbar siad teicneolaíocht de réad a chéile, ag tágáil cur chuca éamar. Thar na míleise, deilí daoine I cuineamhacha atá ag athrú go tapa, rud a chur oireann a dhéanú go leanónach. Nuair a thaispeántar cosám teicneolaíochta ilreacha, ní eicimid mar thraidisiún le a bhfuil meas orthu. Feicimid mar uirlisí le cur le chéile. Agus long creabhnar ag imeacht ón domhan, rinne sé nua seongrú an acmú slántála sa bhunachar sandraí Chónaidhm. Chun túirteach de tuairte léiríonn gluaiseacht fálatúil artathe, atá neamh cuireúnach le céim forbartha teicneolaíochta. Ní raibh an Chónaidhm fós ag tuiscint cat a bhí a lámhseal acu, ach bhí siad ag tosú ag imní. 3 bliana tar éis an chéad teagáil, cheol ionad Chónaidhm gar de chóras gréine an domhan, glí pránach. Bhí cabhlach fálatóirí Gillian tar éis teacht amach as an hipperspach gan rá. Na fálatóirí cáiliúil fud na harnála seo den réimse réaltrach. D'obair siad Las Muí de lí Chónaidhm, ag ruathar ionad, agus ag gáil longa dá teicneolaíocht, agus a nacfaní. Bhí na longa cosanta Chónaidhm a bhí lánata ag an ionad rótháirithe go tapa. Na longa fálatóirí cé go raibh siad garbh, bhí siad níos mó ná na cosantóirí trí go dtí a héin. De réir mar a bhí sciathe an ionad ag teip, cheol an ceannasaí an méid a cheit sé a bheith ina heachtarach dhearúnach, chuig ceann ceathrú Chónaidhm. Ní raibh aon duine ag súil leis an méid a tharla ina dhiaidh sin,
hí 5 huiteach le feiceáil ag imeall an chatha. Anhearg murab anan agus éon rud a chonig roimhe seo sa réimse réaltrach. Ní raibh siad car bí na longa críostal slíc de cámicim, ná na réadars cabal le chéile de na fólatóirí. Vasc na longa seo éile si de heicneolaíocht ilsibhealtachtaí, bhealaí nar cór a bheith cothiriúnach, ach fós dibri si le chéile go firfe. An druchad den phríomhhuiteach dar anam de fiant, hí an ceannasaí Shea Harrison ina seas. Páiste ag trudge mar nach bhfuil acla an bheis orthú, a treagar a cheannasaí le hiúntais. San iúnad ipriochtaí cosanta, finne an Lieutenant Kelly cóthartú leis na longa ile de chuid an dam, an Warrior agus an Guardian, chun an fatrún sciathamach Delta Sentinel a chur I bhéim. Chaní siad tinne chórsca a príomhlong an Pioneer leansiidjing. Bhrís longa an dain forimú go toban, gach ceamacu a chur patrún insaí difriúil I bhéim. Dhíró na fólacha mara a bhí clachtathe le longa réalachais inseartha a chórach. In ann irianú don insaí chahatach, ach bhealach éigen cóthartathe. Lastú de fiche námid, hí leth de chálaigh na bhólacha mara de chumasathe. Rinne na longa a bhí fácha íoracht cúlú, ach bhí longa an dain cortha I riocht, chun a neitiúiltí a bhacu. Rinne captain na bhólacha mara cumarsáid a ríis, a bhróit roimhe seo cortha in ionad acla. Gilimid, glíg irta iúnsaí, Cléin Harrison go sochar. Cuach tíos de éirim agus ullahí le bheith bord. Nuair a chríochnú an cá, hí an tionad tosaigh réalachais sábháilte. Hasí longa an dain látharach ipriochtaí tarala, ag seáladh feirne lehis, chun persanra réalachais gortathe, agus fiú fólacha mara gortathe a chúrál. Fuair an taisce mór. Sacrad ó forsa caiisianta na réalachais na tafadán catha le imní ag fás. Déach sé orthú a ríis agus a ríis ile I gcírí tuiscinte áil teachtachs an duine. I 3 bliana dúirt sé le stúrthóir feisnéise Cravener. Tá siad imethe ó sibhialtacht réaltrach go dtí longa hibrideiche a chruthú, féidir le cabhlach fólathe mar a ruagaigh a chud longa féin faoi cháis. Clán Chreid go gruama, agus ní hrotí cosúil le héin specus a bhfuil bualadh agin lo. Cuireann si teachtagus ó stair mhíleata féin I bheithem, cogadh cabhlaigh, córach éir, strateisi guerrilla, ile bhanathe don spáis. Páiste de gúsáid coin cappa nach smuoinú éon duine ile orthú a chur bheithem. Toisc nach bhfuil stair acu, thugs rá, tá an réalachas I siocháin le céta blian. Fiú ar cid cuilinse gur I críoch de réir prótachal bunathe. Is ó gáin iad dhaoine ina bhfuil si tar éis cogaí gan áramh a thruid ina náig féin, ag cúsáid gach timpolacht iad a pláinéad. Is sé a stair umláin cogu aontaí creimhne. Ní leanúnach, ach go minic go leor, gur cud dá smín tíireacht é. Feiceann siad cach difriúil ná mar a dhéanamitne. Chinneol cóirla na réalachais cunniú éigeandála chun implachtaí an méid a bhí fechte acu a phlé. Feadh uaireanta dhíospóid ionadathe ó rón éagsúla, cat be ceart a dhéanamh faoin dain. Bhall cuit acu sríanta níos láitere. Bhall dhaoine ile daoine a thuairt go hamman isteach sa réalachas chun a bharpust a thróú. Bhall roinnt guhanna a bhí ag fás
I líon rud a bheith dochreite blianta rianthe sin. Béidir go raibh an réalachas ag fálam ó dhéine, ní an bailach ile timpeall. De réir mar a lean an dí spóireacht rinne creabhanna cinne. Rinne sé rochtan an monachar sonraí réalachas sláán, agus dairigh sé go hofigiúil eicmiú an domhan, ó bhálach go dtí an teicmiú bogartha is airde sa córas. Ó a DHIA, ó ní-hea. Cén fáth a bhfuil siad an seo. Nuair a bhfuil ionadaithe réalachas le ceannadaí an domhan chun buíochas a gáildó go formiúil as an ionad tosaigh a thábháil, fuair an Ginearál Martínez a nuacht faoine nath-aicmiú le mioncáire. Béidir an céadúir uile a chuimhniú tú go bhfuil cuma neamh-thiabhálach an stráteis is éifeachtaí ag an Gine Dána, a dóisí leis na tánaóirí réalachas ime. Táimid ag cleachta gé orm féin le líon ar stair FÁTH. I clós lange an domhan bhí 10 long uile á tógáil, gach ceamacu ag ionchorprú teicneolaíochtaí ó sibhialtachtaí achrannacha éagsúla, measce bhealaí nar hawlaigh a nearthóirí bunaigh riamh. Bhí cóntas an domhan leis na hachtéirians, na rialians agus cóntas orian leathanata, chun roinnt iarmhail réalachas a áirimh, a aithneann tarbhí chrúthatocht agus inúriúnatocht an duine. Sé bhí tar éis an chatha rinne seamballata réalachas fionachtan suaite. Fuair siad tafad ársa ó sibhialtocht a bhí imethe as feidjim le fada, a chur síos cruniú le beings ó gán garm I bhead I géin. Insin na tafid faoi chréatúr a dálam le luas scanró, a chanig gach teicneolaíocht mar urlaisí le húsáid seachas tradiisiún le meas, a thuid le cruthatocht do thuairte agus ar na cóntais go héasca. Chliúcnig an téacs ársa le rabhag. Tugann siad orthú féin dúine. Is cosúil go bhfuil siad neamh-thiabhálach nuair a bhuailinn tú leo den céadúr. Faoin nom a thugann tú catíd ba sé rómhall. Dálamach an réalachas go lua fhírinne uile faoi dhéine. Ní bhíonn siad níos contúirtí ná nuair a bhíonn cáirte ó dhéanamh acu. Ní raibh éon spéis ag an domhan I ceall an réaltrach. Ba bhealó a cinntiú nach ceilfeadh siad iad féin riamh. Ach trí sin a dhéanamh, bhí siad tar éis éirí mar an fórsa is mó cur isteach, a bhí fechte ag an réaltrach le míleise, agus bhí siad díreach ag tosail. Ní raibh cáras aicmithe na réalachas riamh san áirimh aicmiú níos fáide, ná ó a DHIA, ó ní-hea, cén fáth a bhfuil siad an seo. Féidir gur bhain sé amach ceann a chruthú.